سجرتني سوا آخرة جرتني أجرّا عمري كنا بوتو جاتين بيو مكان أنتوري كليت إنجدا أمتا كنرّا والقبون أمتا كانت والقدي إفتني علماء بيسني ولمري التني وان توكو غرا توكو تجيب سوجرتو of duratti itti qabne man idme isin nu lelliftan kuni haga yoomiitit miidhama namaa laale yoo nam tokko afaan bahe aldhoolli hagana gahu yoo itti deemu ololli hagana gahu ololli nama diinaatii miti hiriyyaa harree waliin tiisanin namni hin jenne waan fokkattu akkana namni namaan jedhu anatu sirra beeka jechuu qaba ulamaan keenna ka harar waan aalima saniin jedhu ana sirra beeka ilmoolee isaatiin akkana jechuu qaba na bakka buutee akkasin jedhin nagayatu irra jabaa nagayatiisina nagayatu hangafaa nagayatiisina walqabannaa kennatu irra bareedaa walqabannaa kenna cimsanna nabdeebii kenna ana wayyaa sirra shee'e balutu akkana jedhee wayya kitaaba waliin qaaqa warri afaan bahee alaa waan hin malle waliin jechuun fokkattuudha yoomuu bareedduu miti dubbii diinatu deebisee beeka dubbii caalimatu deebisee beeka ahkaama shar'ii caalimatu beeka aqiidaa irraa haasahuu caalimatu beeka warri kun deebii walii haa kennu isi warri deebii walii kennaa jennu kun ammoo raftanii ummata afaan ofitti hin baasina ummata keessan budaa nyaachisaa jirtani ummata keessan bofaa fi jawwee afaan buusaa jirtani rabbi sodaadha ulamaan islaamaa ilma malee maa akiraan nu galchitan maaliin ilmooleen teenna kaatee isin callifnaan afaan keessa isin buutee isinirratti rabbi komatee walijii kiyya jedhee ummanni kun miidhamuu deema rabbi sodaadha rabbi haa sodaatamu kaddama ummata keenna leeyla wa nahaar tajaajila waliin mari'adha ummata keenna والجهي دعوة جتني والمجتني نياتني دويدني والبشننتني والدنجتني مرجوما وفجلتي تيسو كان بيرة ترى أي بيرة ترى بكا كان بيرة ترى إيجا بكا قد أني إيجا ربي متانو تقول إيجا ربي كي طلفات التلي بوتانو تقول إيجا من جالي لفات التلي ربي بوتانو تقول أصوبي يوم قوتو يبولشا إسن إنجانا لكم يبولشو ديم تلسن أكمل إدمي ومن هم سورة نقبري قلنوتي كأوفي والبلشو ده أبدا قرآن في حديثا بيوم قوتو بلشا جتشو أصوش أران إسنكي أكمت بلشو يدن وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه